Karbi Lamet amai bangphu amai kangni. PHSI campaign amlong aroy along kikim kerang kapatang pon daprang jiapan CM Kahumri Dam. Assam Chief Minister Sarbananda Sonal Boro haflong along District Judicial Court Sahem Kimi Kangpu. Kardom Nili Karbi Birta Thanbang Sabi Sonaris Rahangpi Non Arjita Birtang Ton Pen Karbi Lamet Amai Pen Jakong Tongkep Arni Rong Tang Metang Diri Sahem along Bangpu Amai Padupon Bangpu Amai along Longle Pelang Alam Pen Chenglok Karbi Lamet Kapaching Turjia Putak Chingwaidam Nipi alam ni Chinghon Chenam Po alam pen Suri Kre Sir Kebra Trok Aningkan Karbi Lamet Amai Tihek Pen Kel E Amahang Patek Ponlo Pining an ke Karbi Lamet amai arta ningkan pokebra isi plengtang lo. Init amunit ke kisar kikri aporlo. Hembrit kaboche kang choklong aporlo. Bonta pini arni anta Karbi Lamet amai along le aphelang kithir thip avelang. Lungse po alun asonsi Karbi Lamet amai ke pini arni anta elong huhu elong kaka puson lang. Metang a council doko kapita Karbi Lamet amai apan denglim along le kipi kepek thekte ke Lamet kaboche abang pua bang pia tumapan kopai kelang no pusi Lamet po atumai along ningri pon rinti mebu suren kramsa chipa hempu pon amai along Karbi Lamet amei pi lapen dipu along Sahita Academy amei pi kibiji alamta chingwaidam mai ke pha alamthe kongchun bang kamsing hanse si kachitong arada pan than pachini West Karbi Anglong Hawar Langming Sopu Amlong Alang Roy Langkang Bob Adim Hamren Kaparlo Ahawar Arlo Non Kikim Kerang Pon Bom PH Asai Kampen Kijun Alang Solangdo Aradpan Prabjin Pen Kapajun Longji Awarsai Kapatang Da Prang Jiapan Sai Kedeng Labangso Alang Roy along Lang Keteng Asai Tanglo Pulote Inglong Kedo Arad Pen Tanglok Hamren Bitung Lapen ke Long Thoma constituency arat Langkijun Avarsai Longpo Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Rong Hangpen Pangchengsi Ari Alok Kidun Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Horen Singh Bay Local MSC Mongo Singh Timung Prodip Rongpi Amar Singh Tiso Lapen ke Saikam along ke claim Asai Phua Tumpen Humridam CEM contractors lapen ke engineers atumapan piningkan angbong prabjin pen patangra labangso alang kapajun longji awarsai solangso arat apan kapalongji ahukum piteka Assam Chief Minister Sarbananda Sonowal Jakong ni pai engkora sirkep arni Dimahasau Boro haflong along Kikim District Judicial Court Sahem Kimi Ingpuponsi Inglong Arat Arideng Pajirpon Dimahasau Boro haflong along Jakong ni pai engkora sirkep arni Assam Chief Minister Sarbananda Sonowal Arideng District Judicial Court Ahem Kimi Ingpupon Pen District Administration Sai Kampen Judicial Aron Kangsai Asai Kampa Chikak Ponpo Non Pen ke Kangsai Sonsuri Ahin District Judicial Court Silang Ponpo Guwahati High Court Chief Justice Ajit Singh Dimahasau Autonomous Council CEM Debolal Gorlosa Deputy Commissioner Ranjit Hazarika Lapen Sorkari Sai Phuatum Kachatong Amayalong Assam Chief Minister Sarbananda Sonowal Arideng District Judicial Court Ahem Kimi Ingpuponlo Dimahasau Kadokawe Arat Chetolote District Judicial Court ke Rat Ale Long Ipopusi Assam Chief Minister Sonowal Court Ahem Kimi Kangpu Alamjir Along Kaningje Aning Chepathepon Amar বাণিজ্যিক সম্পৰ্ক আমি শক্তিশালী কৰাৰ উদ্দেশ্যে এই কথাবিলাকত চৰকাৰে বিশেষভাৱে মনোনিৱেশ দিছে আৰু সেইভাবে আগন্তুক দিনত আমি বিশ্বাস কৰোঁ এই তিনিখন পাহাৰীয়া জিলাৰ আটাইতকৈ ডাঙৰ প্ৰব্লেমটো হৈছে যাতায়াত ব্যৱস্থা ডিস্ট্ৰিক্ট কাউন্সিলৰ সৈতে আমি আলাপ আলোচনা কৰি আগন্তুক দিনত এই বৃহত্তৰ হাফলং বা জাতিংগা অঞ্চলৰ আহে পাহে আমি এটা শক্তিশালী সমন্বয় ক্ষেত্ৰ আমি নিৰ্মাণ কৰিম এই সমন্বয় ক্ষেত্ৰত ডিমাহাছাওত বসবাস কৰা প্ৰত্যেকটো জাতি জনগোষ্ঠীৰ কৃষ্টি সংস্কৃতি সংৰক্ষণ আৰু উন্নয়নৰ বাবে এই ক্ষেত্ৰটোৱে আগন্তুক দিনত কাম কৰিব আৰু প্ৰতিটো জনগোষ্ঠীৰ যিবিলাক প্ৰবাস পুৰুষ আছে তেখেতসকলক ইয়াত মৰ্যাদা সহকাৰে এই ক্ষেত্ৰটোত তেখেতসকলক মৰ্যাদা সহকাৰে স্থান দিয়া হ'ব
Jakhoni Pai Thongkep Arni Adapor Pai Crazy Raj Timapor Malompen All Assam Gorkha Student Union Karbi Anglong District Committee Atumpen Kachipatir Pipon Along Aksu Difu Regional Committee Atumpen Cherab Dunsi HSLC Asat Langki Undun Agorkha Lo Charlie Ariso Ejang Atumapan Difu Club Along Karjoamai Kapadupon Labangso Ajay along Aksu Karbi Anglong District Committee Amepu Suraj Chetri Pensi Mai Chepehempu Ponamaya Long Aksu Karbi Anglong District Achunbang Dipankar Sharma Pensi Alohi Pachiniapor Enlo Alohi Sarpoaman Pen Aksu Central Committee Pen Sajib Kumar Limbu Alohi Aman Pen Daver Sangpo Lama Pen Chenglok Ongdung Aksu Klembang Pubang Piatum Chitong Dunsi Karjo Mai RD Dojot Pen Pachun Ponpusi Birda Long नए राष्ट्र निर्माण के रूप में हमें आगे बढ़ के काम करना है ভাল ফল দেখুৱাই পাছ কৰা আমাৰ ছাত্ৰ ছাত্ৰীসকল আছিল গোৰ্খা কমিউনিটিৰ ফালৰ পৰা তেওঁলোকক আমি সম্বৰ্ধনা জনোৱা হ'ল যিসকল ইয়াত উপস্থিত আহিছে তেওঁলোকক আজি সম্বৰ্ধনা জনোৱা হ'ব আৰু তাৰ লগতে যিসকল নাই তেওঁলোকক অনাগত দিনত যাতে ভাল এটা ৰিজাল্ট কৰি যাওক তাৰ বাবে আমি এটা কামনা কৰিছোঁ Birta Bangkela Pons Kang Tonik Lo Langibom Thakat News Channel Tomi Thakme Kurwang 2